Halo guys, welcome to my channel. Jumpa lagi bersama aku, Melisa. Apa kabar teman-teman? Semoga teman-teman dimanapun berada diberikan kesehatan dan rezeki lancar. Teman-teman, hari ini aku mau reaction video di mana topik video aku hari ini membuat aku sangat semangat karena teman-teman, topik video aku mengenai ini di Malaysia heboh teman-teman. Di sana ada melakukan beduk sahur seperti tradisi di Indonesia ya teman-teman. Sedangkan kita tahu tradisi beduk sahur ini merupakan tradisi dari turun temurun dari nenek moyang kita, dan di Malaysia ada tradisi Indonesia ini berada di sana ya. Masyarakat Malaysia melakukan beduk sahur, dan sejujurnya aja ini sebenarnya bagus, tapi setelah adanya beduk sahur ini di Malaysia menimbulkan pro dan kontra ya teman-teman. Karena kita ketahui sebelumnya aku pernah nge-reaction video juga, ada salah satu konten kreator Malaysia ini mengatakan jika beduk sahur di Indonesia sangat mengganggu ya teman-teman, dan dia mengajukan supaya beduk sahur tidak dilakukan lagi. Dan lihatlah sekarang masyarakat Malaysia sendiri malahan melakukan beduk sahur ya teman-teman. Wow, pasti teman-teman penasaran kan, pengen lihat videonya seperti apa dan para pendapat konten kreator asal Malaysia mengenai beduk sahur ini ya teman-teman. Yuk kita lihat videonya seperti apa. Tapi sebelum lihat videonya, aku mau bagi tahu teman-teman bahwa video ini aku lihat dari channel YouTube Media Mosa. Untuk linknya nanti aku letak di deskripsi box ya teman-teman ya. Jadi buat teman-teman jangan lupa support channel dia dan support channel aku juga. Tak perlu lama-lama, mari kita lihat seperti apa sih isi videonya. Let's go. Ingin tiru budaya Indonesia, rakyat Malaysia Di heboh. Sri Aman, sekumpulan anak muda tampil dengan cara tersendiri menghidupkan suasana sahur di kampung mereka. Tapi dia bawa motor loh. Tim Gerak Sahur, itulah nama bagi kumpulan pemuda ini. Budaya kejut sahur beramai-ramai ini adalah satu budaya yang datang daripada negara jiran. Okey, ini adalah budaya negara Indonesia daripada dulu lagi. Video geng kejut sahur di Balakong mencetuskan perdebatan hangat apabila netizen menegaskan bahawa tradisi seperti ini bukan budaya Malaysia dan boleh mengganggu ketenteraman awam. Kalau kita lakukan perkara ini, kita akan mengganggu mereka. Di Indonesia, sahur bukan bunyi alam, tapi satu kampung kejut sekali. Setiap Ramadan, kanak-kanak dan remaja akan keliling kampung sambil bawa gendang, botol atau tin, mengetuk dan menyanyi untuk bangunkan orang sahur. And these kids look forward to this, and orang-orang kat kampung ataupun kawasan kat sini pun look forward to it sebab meriah. Ada feeling-feeling puasa raya macam tu. Lepas tu surau and masjid dekat sini, diorang akan benarkan budak-budak ni guna diorang punya speakerphone juga untuk jerit like sahur, sahur. And it's a unique experience for me sebab kalau kat Malaysia, you tak boleh buat macam ni. Tradisi kejut sahur ini bukan sekadar nak bangunkan orang, tapi cara mengeratkan hubungan kejiranan dan mencipta memori indah setiap Ramadan. Sobat Media Mosa, belakangan ini Malaysia sedang cukup heboh setelah muncul fenomena baru di tengah masyarakatnya. Beberapa warga mulai meniru tradisi yang sudah lama dikenal di Indonesia, yaitu tradisi membangunkan sahur. Tradisi ini biasanya dilakukan dengan cara berkeliling kampung sambil menabuh alat sederhana, memukul kentongan, atau menyerukan ajakan sahur bersama. Namun kemunculan tradisi ini di Malaysia langsung memunculkan pro dan kontra. Ada yang merasa senang karena suasana Ramadan menjadi lebih hidup, tetapi ada juga yang menentang karena dianggap terlalu ramai. Menariknya, tradisi yang kini diperdebatkan itu justru berasal dari Indonesia, tempat di mana kegiatan membangunkan sahur sudah menjadi bagian dari budaya Ramadan sejak lama. Di Sri Aman, sekumpulan anak muda tampil dengan cara tersendiri menghidupkan suasana sahur di kampung mereka. Bermula seawal jam 3 pagi, mereka mengelilingi Kampung Hulu dan Kampung Hilir dengan laungan sahur diselangi paluan instrumen unik daripada bahan kitar semula. Wartawan Zainuddin Fradaus bersama juru kamera Ahmad Nasrullah baru-baru ini sempat merakam setiap detik aktiviti mulia itu. Saksikan. Tim Gerak Sahur, itulah nama bagi kumpulan pemuda ini. Seawal jam 2.30 pagi, pemuda-pemuda ini sudah bersiap sedia untuk melakukan operasi gerak sahur mereka yang bermula dari Kampung Hulu dan berakhir di Kampung Hilir Sri Aman. Sebelum memulakan perjalanan, pemuda-pemuda ini berkumpul terlebih dahulu di kawasan Kampung Hulu untuk sesi tazkirah dan bacaan doa.
Dengan semangat kebersamaan dan kreativiti, pemuda ini berjalan dari lorong ke lorong mengejutkan penduduk dengan laungan sahur dan paluan instrumen yang unik yang diperbuat daripada alat gitar semula. Korang dengar tak bunyi tu? It's 2 AM guys. Walaupun Rena pindah seberang je, tapi memang ada beberapa benda yang memang you culture shock tau. Ini antaranya. Lepas tu kita ada lagu dangdut sahur. Later baru Rena dapat tahu yang ini satu tradisi namanya ngarak bedung. Dia macam berarak kat Malaysia, but purpose dia adalah untuk bangunkan you punya neighborhood untuk sahur. Dan yang main bedung ni ataupun drums ni adalah the neighborhood kids. And budak-budak ni memang look forward. You guys dengar tu mercun. Kadang-kadang diorang akan bakar mercun juga untuk bangunkan orang. And these kids look forward to this. And orang-orang kat kampung ataupun kawasan kat sini pun look forward to it sebab meriah. Ada feeling-feeling puasa, raya macam tu. Lepas tu surau and masjid dekat sini, diorang akan benarkan budak-budak ni guna diorang punya speakerphone juga untuk jerit like sahur, sahur. And it's a unique experience for me sebab kalau kat Malaysia, you tak boleh buat macam ni. I rasa orang akan telefon polis. And walaupun I terfikir, kenapa pukul 2? Kenapa tak pukul 3 ke 3:30 ke? 1 hour untuk sahur macam reasonable kan? Unless dia nak bangunkan mak-mak juga so that diorang sempat masak. I don't know. You guys can tell me in the comments kenapa benda tu kena start pukul 2. But overall, it doesn't bother me. It's kind of fun. Sudah jam 3, waktu sahur tiba. Ayo para warga, kita bangun semua. Ayo kita sahur sebelum imsak tiba. Kalau nggak puasa kita nggak dapat. Di Indonesia, sahur bukan bunyi alam, tapi satu kampung kejut sekali. Setiap Ramadan, kanak-kanak dan remaja akan keliling kampung sambil bawa gendang, botol atau tin, mengetuk dan menyanyi untuk bangunkan orang sahur. Bunyi bising ini sebenarnya tradisi turun-temurun yang ditunggu setiap tahun. Ada juga kawasan buat perarakan kecil dengan lagu Ramadan, menjadikan suasana sahur lebih meriah dan hidup. Tradisi kejut sahur ini bukan sekadar nak bangunkan orang, tapi cara mengeratkan hubungan kejiranan dan mencipta memori indah setiap Ramadan. आज मुझे ना इंडोनेशिया में पाकिस्तान की याद आ गई है। ये सीन चेक करें यहाँ पे, ये देखें। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸੀਨ ਸਿਰਫ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਲੱਭਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਕਿ ਇੰਡੋਨੇਸ਼ੀਆ ਵਿੱਚ ਵੀ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਹਿਰੀ ਦੇ ਟਾਈਮ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਗਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਵੇ। ਇੱਥੇ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਹੀ ਸਹਿਰੀ ਦੇ ਟਾਈਮ ਕੁਝ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਢੋਲ ਵਗੈਰਾ ਵਜਾਉਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਉਠਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਨਾ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਐਲਾਨ ਵਗੈਰਾ ਹੁੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਹਿਰੀ ਲਈ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਲਾਨ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉੱਠ ਜਾਓ ਸਹਿਰੀ ਵਗੈਰਾ ਕਰ ਲਓ। ਸੇਮ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾ ਇੱਥੇ ਵੀ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਲਾਨ ਵਗੈਰਾ ਹੁੰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਵੇ ਸਹਿਰੀ ਲਈ। Bang, gimana menurut lu Ramzan di Indonesia? Ramzan di Indonesia itu seru sekali. Orang Indonesia kan di bulan lain biasa-biasa aja. Pergi sholat tidak apa-apa. Tapi mulai dari awal Ramadan semuanya rajin sholat. Cewek-cewek pakai mukina begitu. Pergi sholat, ke tarawih, temporal. Terus di negara aku juga bang ini kayaknya semua orang berubah 360 degrees and everything changed. Terus setiap hari kan ada suara dari masjid dan dari speaker sahur begitu. Bapak ibu-ibu bangun sahur. Manusia bumi sahur. Pagi Lombok suhur. Dekat rumah saya ada masjid. They pray, baca Al-Quran sampai jam 12 malam dan nanti jam 4:3:50 yang ini.
Menikmati bosi dia guys. Assalamualaikum. Orang Indonesia bersahur parah kali lu. Aku orang Arab mikir. Tapi bahasamu udah orang Batak tuh lo. Logatnya logat Batak lo. Di Indonesia enggak, di waktu sahur makanan mereka banyak kali. Nasi 2 piring, mie ayam, bakso, Indomie, air aqua, kayak gini botol 2 pun dia mau minum terus. Macam besok dia enggak makan lo. Kenapa? Katanya kalau kita makan banyak biar besok enggak lapar. Padahal manusia, ilmu bilangnya itu dari ilmu ya, bukan saya yang bilang ya. Mau makan berapa pun banyak, kamu pasti setelah 6 jam, 7 jam kamu tuh lapar. Tapi di Indonesia enggak Habibi. Orang itu bangun sahur, makanannya banyak. Apa yang kau tawarin? Mau enggak kurma? Ya udah sini aja. Mau enggak Indomie? Ya udah sini aja. Apapun yang kau ada kasih aja ke mereka, bakalan makan. Takut kali orang itu kalau besok kelaparan. Dan orang itu kalau bangun pagi jam 10 tu lihat alarm jam 10 pagi nih, apain aku balik tidur aja lah, ini masih lama lah waktu azan. Orang itu suka bangunnya sore atau siang biar cepat kali jadi azan. Ya Allah, ternyata orang Indonesia itu suka makanan lebih parah daripada orang Arab. Ternyata orang Arab itu cuma makanannya banyak, tapi enggak sampai kayak gitu. Sumpah kawanku dia minum air kayak gini banyak kali gitu dia minum. Dia bilang enggak lah, besok nanti aku haus. Ya Allah ya Rabbal Alamin, itu enggak ada urusan lu. Kamu yang penting minum secukupnya, makan secukupnya. Dan bulan puasa ini biar kita itu merasakan orang miskin itu nih ngapain. Tapi bulan puasa di Indonesia enggak, makanannya lebih banyak daripada hari biasa. Jadi ya apa yang kita rasakan dari bulan Ramadan ini? Sumpah lu ya Allah, orang Indonesia nih ya. Sobat Medemosa, jika melihat langsung ke Indonesia, suasana membangunkan sahur justru terasa sangat semarak dan penuh kebersamaan. Mulai dari anak-anak, remaja, hingga orang dewasa biasanya ikut berkeliling bersama di lingkungan mereka. Dengan alat sederhana seperti kentongan, botol, atau alat musik tradisional, mereka berjalan bersama sambil mengingatkan warga Muslim agar tidak melewatkan waktu sahur. Suasana ini bukan sekadar ramai, tetapi menjadi momen kebersamaan yang hanya hadir di bulan Ramadan. Di banyak daerah, kegiatan ini bahkan sudah menjadi tradisi turun-temurun yang dinanti setiap tahunnya oleh masyarakat. Tindakan sekumpulan individu memalu kompang dan menggunakan pembesar suara untuk kejut sahur di Kampung Balakong mengundang kecaman netizen yang menganggap ia bukan budaya Malaysia. Kejut sahur itu sunat, tetapi bila bertukar jadi perarakan dengan paluan kompang dan bunyi kuat seawal 2 pagi, ramai mula hilang sabar. Video geng kejut sahur di Balakong mencetuskan perdebatan hangat apabila netizen menegaskan bahawa tradisi seperti ini bukan budaya Malaysia dan boleh mengganggu ketenteraman awam. Dalam negara berbilang kaum dan agama, persoalannya mudah, semangat Ramadan itu tentang keberkatan atau tentang siapa paling kuat bunyinya? Itu kan budaya Indonesia, jangan ditiru. Negara kita ini bukan semua orang dianjurkan untuk bersahur. Ada perempuan yang haid, ada perempuan yang berada dalam keadaan yang nifas, ada anak-anak kecil, ada orang yang mempunyai baby yang perlu untuk tidur, yang mana mereka ini tidak disuruh pun untuk bangun bersahur. Jadi kalau kita lakukan perkara ini, kita akan mengganggu mereka. Bahkan di dalam negara kita juga ada orang-orang yang bukan Islam yang mungkin mereka akan tiba-tiba benci kepada Islam, sedangkan Islam tak menyuruh perkara ini untuk dilakukan. Budaya kejut sahur beramai-ramai ini adalah satu budaya yang datang daripada negara jiran. Okey, ini adalah budaya negara Indonesia daripada dulu lagi. Dan sejujurnya, tak payahlah nak bawa budaya ni masuk ke Malaysia. Tak payah, orang Malaysia tak perlu nak ikut budaya ni. Sebab bagi aku, budaya kejut sahur buat bising di awal pagi ni lebih mendatangkan banyak keburukan daripada kebaikan tau. Okey, jom aku cerita sikit lah aku punya pendapat sebelum tu. Korang yang minat konten-konten isu semasa, info terkini, boleh tekan butang follow dekat sini dan tekan mantap. So kalau korang nak tahu budaya kejut sahur ni, okey, ramai-ramai akan berkumpul, berarak, pusing satu rumah ke, satu taman ke, satu kampung ke, dan bukan setakat
bagi tahu pasal sahur bukan setakat berselawat ke berzikir ke apa, tidak. Bergendanglah dengan alat muzik lah, apalah, sambil buat bising di awal pagi. Bahkan ada tempat-tempat tu aku tengok siap naik motor lagi dengan bunyi hornnya. Okay, so apa keburukannya guys? Keburukannya simple saja. Aku rasa dekat tahun 2026 ni, di zaman yang dah serba canggih, teknologi semua ada, aku rasa semua dah boleh bangun sendiri dah. Phone masing-masing dah ada alarm. Masing-masing ramai yang ada family, mak boleh kejut, ayah boleh kejut, isteri boleh kejut, suami boleh kejut. And kalau tak ada semua ni, aku rasa dia tu tak nak pun bangun sahur. Okay? Kalau dia dah tak set alarm, tak buat apa, memang dia tak nak bangun sahur. Cuba kau bayangkan ada someone ni, dia kerja hospital, okay? Dia buat OT, lepas tu dia balik rumah pukul 4 pagi, dia dah sahur awal-awal siap-siap, dia dah sahur siap-siap awal-awal, pukul 3 macam tu dia dah sahur, so dia nak tidur terus lah. Pukul 4 dia tidur. Tiba-tiba 30 minit kemudian, dia dengar bunyi bising gila, bunyi horn, bunyi semua ni lah. Kejut dia sahur. Kau nampak tak betapa bengangnya dia, yang dah penat satu hari and then just nak tidur dengan tenang, tiba-tiba ada benda yang mengganggu. Guys, sahur bukan wajib guys. Sahur bukan benda wajib. Okay, sahur ni sunat. Okay, and sahur ni tak perlu hujung-hujung pun. Yes, memang lebih baik di hujung-hujung. Tapi kalau orang tu nak sahur pukul 2, pukul 12 pun tak ada masalah kan. Lepas tu ada yang lagi dahsyat, orang-orang Indonesia bawa budaya kejut sahur ni sampai ke negara Jepun tau. Kau tahu tak, negara Jepun tu majoritinya bukan Islam. Majoritinya tak bangun sahur. Lepas tu dia adalah negara yang sangat-sangat cultured, negara yang sangat-sangat tenang, tak suka bising-bising. Ni kau buat bising pagi-pagi dekat Jepun, buat apa kan? Jadi dekat Jepun pun tak payah buat benda ni, dekat Malaysia pun tak payah buat benda ni. Melainkan dekat kampung kau tu, budaya kejut sahur, tradisi ni memang dah ada daripada dulu. Okay, fine. Kalau kampung kau dah biasa buat, kau buat lah. Mungkin orang-orang kampung kau dah tak kisah dah pasal ni. Tapi kau baru buat dekat tempat baru, macam yang tengok ni dekat Balakong ke apa ke. Balakong tu dah lah ramai Cina weh. So tak payahlah bawa budaya ni ke tempat-tempat baru, lagi-lagi dekat kawasan-kawasan bandar ni Okay, itu pendapat aku. Korang boleh komen pendapat korang dekat bawah. Macam biasa yang nak support Wibro, tekan butang follow. Sobat Media Mosa, menariknya lagi, tradisi ini juga sering membuat para bule yang sedang berada di Indonesia merasa kagum. Banyak dari mereka yang awalnya terbangun karena suara sahur, tetapi justru merasa penasaran dan menikmati suasananya. Meskipun mereka bukan Muslim, mereka tetap menghargai tradisi ini karena dilakukan hanya di bulan Ramadan dan penuh dengan semangat kebersamaan. Bahkan ada juga yang ikut berjalan bersama warga untuk merasakan langsung pengalaman tersebut. Pada akhirnya tradisi membangunkan sahur bukan hanya tentang mengingatkan waktu makan sebelum puasa, tetapi juga tentang persatuan, kebersamaan, dan semangat hidup bermasyarakat yang begitu terasa di Indonesia. Oke guys, kita udah lihat seperti apa tadi beduk sahur di Indonesia ditiru oleh warga Malaysia. Warga Malaysia melakukan beduk sahur di Malaysia ya teman-teman. Kita ketahui bahwa beduk sahur ini merupakan tradisi dan budaya Indonesia selama Ramadan, dan ini merupakan setiap tahunnya Ramadan selalu ditunggu-tunggu. Gak usah kan masyarakat Indonesia, bule-bule yang wisata ke Indonesia pun sangat menunggu-nunggu bulan Ramadan karena beduk sahur ini terjadinya hanya ada di Indonesia. Cuma kali ini warga Malaysia meniru dan melakukan beduk sahur di Malaysia ya teman-teman. Dan ini membuat menjadi pro dan kontra. Tadi ada seorang konten kreator asal Malaysia mengatakan bahwa beduk sahur yang terjadi di Malaysia ini, budaya ini dibawa oleh Indonesia. Padahal kita ketahui dalam video tadi bahwa warga Malaysia sendiri yang meniru. Itu warga Malaysia sendiri yang melakukan beduk sahur di Malaysia ya. Dan jujur saja aku sedikit kesal kepada konten kreator asal Malaysia ini ya. Untuk konten kreator asal Malaysia ini aku mau kasih pesan ya. Satu aja pesan aku. Sebelum kamu bikin video, sebelum kamu berkomentar, kau lihat dulu isi videonya apa. Jangan asal berkomentar ya. Nanti akun media sosialmu rame, nanti keblokir, baru tahu rasa.
Oke teman-teman, demikianlah video aku untuk hari ini. Mohon maaf jika ada perkataanku yang salah dan mengucapkan dan cara nge-reaction aku tidak sesuai ekspektasi teman-teman. Aku minta maaf dan sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.